Melek gibi uyuyor bir tanem. Ne oluyor Haydar'ım? Bir şey mi oldu? Yok, bir şey yok. Sen niye uyumuyorsun? Seni izliyorum. Öyle mi? Ha. Ben biraz daha uyuyacağım o zaman Haydar'ım. Sen de uyu ama. İnşallah. Ayfer. Bir tanem. Ne yapıyorsun? Nefesim tıkandı da ondan şey yaptım yani. Hani sen bunları kendine aldıydın Haydar? Kendime aldım zaten ama baktım sen nefes alamayınca. Anladım ben Haydar, anladım. Sen boşuna yorma nefesini. Horlayayım ben, sen öyledir. Horlayayım ben, değil mi? Horlayayım mı ben Haydar? Yok, ben yani senin sağlığını düşündüğüm için. Aşk olsun Haydar. Şunu burnuma yapıştırmana içerlemedim de. Bana yalan söylemene çok içerledim ama. Tabii sen de haklısın. Geldim ben bu saatten sonra senin bütün huzuru kaçırdım. Bizim karılar da haklıymış. Bir yaştan sonra insan alışamaz Haydar. Yok öyle bir şey Ayfer'im. Ben seni her halinle seviyorum. İnan senin sağlığını düşündüğüm için. Bak. Ah. Bak. Bak ben de taktım. Aynısı bende de var. Görüyor musun? Bak. Tamam. Madem sen de taktın. Ben de takam kocacığım. Anca beraber. Ayfer'im. Ne olur bir daha öyle şeyler söyleme. İnan çok üzülüyorum. Gel kollarıma. Gel kocam benim. Oy gel. Oy. Şaka yaptım. Ayfer.